Mga ka-aksyon, tabang legal kita ngunya na pagkahapon, issue sa settlement or areglo. Para tawan kitang kalinawan, mga ka-aksyon, makakaibahan tangunyan ang mga nagre-reklamo, si Lilia Buseo, Eleanor Benetes, asin Joel Monda Jr., mga ka-aksyon. Asin syempre, yaon man digdian pinagre-reklamo subuot na nagdulag sa napag-ulayan, si Al de los Reyes. Mga ka-aksyon, maray na pagkahapon tabi, nanay. Opo. So, kamo po sa mga nagrereklamo, digdi kay Sir Joel at Sir Al de los Santos. So, istorya daw tabi sa muya, nanay, natatabi nagkaigwa ka mo ning pagrereklamo, asin kaso arin tabi ini nangyaring aksidente? Ini pong nangyaring aksidente. So, kan October 5 ini. So, aki ko, nagralakaw sa tinampo na mabakal kisira na ikakaag sa aquarium. Ngunyan, alas 6:30 ang banggi. Ngunyan, naglalakaw ang mga aking init na mabakal kisira na ikakaag sa aquarium. Ngunyan, ang sabi sa kuya kang aki ko, maiba siya ta mabakal kisira na ikakaag sa aquarium. Ngunyan, sabi ko sa iya, mag-uli ka tulos na magkaon. Day pa nga ni, ako nakaluto kang sa kuyang piglulutong isira. May nagpaaram na sa kuya na ngaya, so aki mo ngaya, araw kayo niya nangyari. Di, ngunyan, sabi ko, di garon na nabiglaon baga ako. Siyempre, sa arong inabaga, gari baga akong kinutuban. Di, sabi ko naman sa mga tugang, hilinga daw nindo ito, sa tugang nindo ta. Araw ka ito nangyari. Di, pag abot kay oras, di na siyang buhay, na inabot ka sa rukong aki. Ngunyan, itong pangyari ito, gari bagang, di dinarana siya sa ospital, pagkadara sa ospital, di, halat mi na kung si Simon ito o siya nga ni. Pero nagpahiling po siya. Singko nangyari. Nagpahiling siya sa muya. Tracy na ang di duwang aldaw na sana bago ito malubong. Ngunyan, naghalat baga kami ki response na suhali sa iya na araw ka ini. Nangangapudan kami. In-interview na kan ako Bicol na nangangapudan ako na kung si Simon po itong nakaano kang sa kuyang aki, pwede po na makipaghilingan. So, ibig sabihin po, nanay, kang nangyari so aksidente, after kay to, naiutad ining sa imong aki, dai nagpailing ining si Sir Al. Dai po. So, warang na itaw sa indong pinansyal na tabang o ano pa man. Dai po. Maski piso po, dai siyang itinao. Kang nagpahiling siya kan itong malubong na, duwang aldaw bago maglubong, nag-abot po siya ki 80,000. Ang paglaom ko po ka ito, pinansyal, duman sa pagka-diskwido kang aki ko. Kang nabasa ko suhali sa abogadong papel, ito pala na 80 ito, dadagdagan niya na sana kang pinagkasunduan na pag-areglo kan agom ko na 250 ang bayad kang aki ko kang pagkagadan. Pero duman po sa pinansyal na pagkahutad kang aki ko na pirang aldaw, dahil po siya kitinaw maski peso. So, ibig mong sabihin po, nanay, ito pong 80,000 na naigaw-gaw po sa Indo, ang paglao mo po katotabi, pinansyal na ayuda. Opo. Dahil pa po duman sa napag-ulayan nindo sa barangay. Iyo po yan ang paglao mo po, nanay. Iyo po. Oho. So, si Joel po. Joel. Joel, saro ka duman sa mga kaibahan kan aki ni Manay na nadiskwido. Iya po, sir. Ano ang sa imong namatayan? Ano ang sa imong may tama ka din ba? Iba po na akbay ko po mismo ito si Ferdinand Bargada may. Pero siya talaga mismo po nasa gilid kan tinampo. Pero naman po ko nakailawa sa sidewalk po kami naglalakaw. Pero kamong mag-iribahan that time? 5 po kami. 5. Nailing nindo so papaabuto na auto or Naman po, talikod po kami. nabigla na sa nakamo Nabigla sa lang po pangyari? Oh. Si Ferdinand, siya ang nagulpe. Siya po sa naligis na nalagis. Ako, Rockwell, nakatapok man po ako sa kali. Naday man po akong malay. Tapos nagkamali lang po ako. Yawan ako sa loob ng ambulansya. Day ka din nakapag-eskwela, pero Ayaw aldaw po. ko sa ospital. Dahil po, pelos mo sa naturos kita. Kami po. Oo. Pero, iyan ka mo. Diyan sa pinangyarihan. Iyan po. Oo. So, kang nasa ospital ka, may naiabot man na pinansyal na Wala mo tabang si Mr. Al. Wala man po. Wara. Siya, arin ka duman,
makita o kang mikropono. Gusto ko man maiapot. Kabali ka duman sa apat na magkairibahan ka mo. Iyo po. Ako man po sarong sugatan man po na ano po na bangga niya man po. Tropa mi po ito, eribang kami. Tapos ano po, nagralakaw-lakaw kami po, mga magmuhan nga kami po. Tapos bigla na ito, pag muruklat mi po, yaraw na kami po sa kalay. Tapos paghiling mi po, wala na siya po, nakabangga, diretso pa po. So, pakabangga sa Indo, imbis na akumudaran ka mo, nawara, uminali siya. Nagparabas pa siya po. So, nagluluwas, hit and run so pangyayari. Iyo po. Okay. So, yaon digdi si Mr. Al, mga ka-aksyon, na para maraman taman, madangug takon, ano so side niya, natatabi, Sir Al, gaano katotoo na pakatapos kan aksidente, uminali ka, binayaan mo tabi sa mga biktima? Nabigla po ako ito. Tapos natakot man ako. Sabi ko, kaya dumiretso ako. Pero mga after 3 days po, inapunan ko na sa police, nagapod ako na ako maduman. Kaya lang natatakot pa ako, baka mga tagit pa po mainit pa. Ganyan. Pero day ka man po talagang intensyon na dulagan ang sa imong responsibilidad. Hindi po, madam. Initial reaction kang tao na ka-aksidente, tig-secure mo muna sa buhay mo. Opo, natakot lang ako. Kaya araw ka to sa nangyari. Ngunyan po, nabaritaan ko na nga na araw ka to sa nangyari. Naghanap po akong paagi. Tapos, naghanap ako ng kwarta na pansuporta sa pamilya. Kaya nga po utang muna ako kung sain-sain ako nagpo ang kwarta. Ang naligong po 80,000. 80,000. Po muna ang Aha. Tapos, nag-uron po na kami sa abogado. Anong aldaw mo na po itabi ito, sir, na itaong 80,000? Before po na bago Mailubong. 2 days po. Aha. 2 days pa siguro po. Pero prior ka to tabi, sir, nag-inform ka na sa PNP, sinasabi mo na igwa kang na-aksidente, inako mo na so pangyayari. Inako ko na. Ngunyan, sabi ko, sabi nga isa kuya, ano ka na nga, magpahiling nga. Kami na ngayon bahala. Sabi ko, hinahalat ko pa sa kwarta. Maitao ko tulos sa inyo. Opo. So sa madaling sabi, sir, 80,000 pa sana ang initial na naitatao mo. Opo. Ito ang- Para sa po itong 80,000. Ang pinirma, nasa abogado na po kami, nagdama kami kay attorney, niyaon po sinda, pati sinda magagong, pati suaki, suaki nindang matua. Nagpirma kami duman, nagkasundo kami na 250 ang babayaran ko po. 250 ang itatao mo sa pamilya Opo. Bilang sa imo tabang asistensya sa Iyo po. Sainda, 250. Iyo po ito ang napagkasundan kay attorney. Apo. Pinaliwanag po ni attorney ito, may pinirmahan sinda. Pero dahil malinaw sa Inda na so tinao mong 80, partial, duman sa 250. Po, aram po ninda ito. Pero sinasabi ni nasa nanay na dahil niya ram. So, mato ang aki po kaya ang kauron mi. Tapos si nanay, dahil man po duman. So, mato ang aki ang kauron mi. Tayo ang kami ang nag-arrangement kami duman kay attorney. Opo. O, so nanay, 80,000 pa lang tabi, aram kang matuwa mong aki na ito, kabali duman sa 250,000 na pag-ulayan ninda sa barangay. Sa attorney po. O, sa abogado. Abogado. O, sa abogado. Iyo po, madam. Ang aram ko itong nagtao siya ki 80,000. Pag hilinga ko kang papel na hali sa abogado, ang nakabugtak duman, nagtaong na siyang 80,000. Ang sabi niya, yung nangayain yung kwarta ko. Sa madaling sabi, tinanggap kang agom ko. Ngunyan, pagkatanggap kang kwarta kang agom kong 80,000, kang nabasa ko so hali sa abogado, ito pala, dadagdagan niya na sa nang maging 250. Ngunyan, ang kulang nga ka iyan, mataw nga ako, Nobyembre 3. Iyo, kang kulang. Ang paglaom ko, duman, itong kulang na ito na 170 pa, mataw siya kan pit sa 3 kang Nobyembre. Nagtaon naman sana siya, 50,000. Sa madaling sabi, So, 80 plus 50 ang naitatao na po sabi sa Indo. Opo. Ngunyan, ang sabi niya, nagibo siyang hand letter, tangaya. Ang kulang naman ngaya kaini, tao ngay ako Disyembre 15. Pag abot naman sa Disyembre 15, di na siya nagpahiling. Kaya kami nakaabot na reklamo naman, duman naman sa Rawis, taga duman siya. Ang sabi sa muya, duman ngaya ka mo
magreklamo ta ngani nga ining tawong ini mapahanap ini. Oh, gusto ko lang maging malinaw na. Sa po naigaw-gaw sa indo sa 50,000 sa opisina kan abogado o sa barangay? Duman po sa opisina kan abogado Aha. na ang sabi nga ni kan agum po bako nga iyon na nga ito sa pinagkasunduan ta na matao ka kang kulang mo yan na Nobyembre 3. Ano po tabi sir ang nangyari? Ito daa po ang pinagkasunduan nindo na Disyembre 3 matao ka nin kakulangan dumantabi sa 250,000. Yun nga po naman. Kung December 3, di ako nakuha ang kwarta talaga. Dahil kang nakuha. So, dahil ka pong Ngunyan, ginibong paagi para mainformaran sa pamilya na dahil ka pong Iyo po, na-disponer. ang kaurong ko po si barangay captain sa Inda. Ngunyan, kaya nga sabi ng barangay captain, magdumang nga kamo sa lugar ko sa Rawis. Ngunyan, nag-oro naman kami sa Rawis. Matawa ko nagtaon na naman ako sa Inda duman ni pero ito 40,000 plus ma'am. So, aside kang 80,000, may 50,000, may 40,000 giraray na naitao. Kaso rin po yan. Ano, Marso 31. Marso 31. Ayun po nag-run sa barangay. Ngunyan. Makitaas-taas po. Ngunyan po, pag nangako siyang, nagharilihan kami, Marso 31, nag-abot siya ki 42. Sabi niya nga ni, mato nga ako ki 70, tambay ti nga digdi sa kairiba me, ang 50 sa muya. Sa madaling sabi, naiabot niya nga ni 42 sa muya. Kung isusumo total mo tabi ito, 80 plus 50 plus 40, Idos. 42, pera na sa napuan balanse ni sir? 78,000. 78,000 sa imo pa sa napo yan. Opo. Dai pa po Dai so pa para po, digdi so, sa duwa. opo. Pera pa po ang kulang sa indong na ipagtuga ni sir. 15 pa po kami. 10,000 pa kamo. Opo. Opo. So kulang pa nin 78,000. 78,000 plus 20,000 sa duwa. Iyo po tabi yan sir ang sa imong kakulangan. Naarog kayan tabi sir na talagang nangangaipo naman ang pamilya. Ano po tabi sir ang maisasabi mo sa inda? Duman po kami sa barangay, ang sabi ko, halatong ko na lang sa insurance kang sasakyan dahil wala na akong makuha, madam. So ang pigtutuga mo po tabi sa inda sir, so sa Sa insurance. insurance Aha. na 100,000. Ito bang panuga mo sa indang makukuha sa insurance, inako tabi ninda? Kaya sa barangay po kami, nagurong kami sa kasi kapitan na ang estimate lang ni kapitan, tiba nga mga July mag-abot sa insurance. Estimate man lang po ito ni kapitan. Kaya lang, hasta ngon yan, wala pa man. Pira man sir ang pinaglalauman mo na makukuha mo tabi sa insurance? Ang nakapalag po duman, 100,000. 100,000. Kung sa 100,000 dahil may balanse ka sa indang 78 plus 10,000, Eksakto lang po. eksakto halos. sana. Oo. Aha. Anong insurance company tabi ni sir? Ano ini? So, tinex ko. So, Milestone, Yan, Milestone. Guarantee Guarantee and Assurance Corporation. So, iyon po, tabi. Mga ka-action pirita, tabing kwaunta ang linya kan unattended. Pero prior pa kaya kay ni sir na sa tuyang pag-urulay, na i-text ko naman, naapudan ko naman ining pigbabanggit mong insurance. Pero according sa Inda, pigpa-follow up na ninda sa Manila kasi niya dumanan sa indang ahensya. Apo. Ngunyan, kan ang binabanggit mo 100,000 tabi sir, kasuarin mo iniipig-file sa Inda. February. February. Kaya mga katapusan February saka or March. Basta arkan February or March. So anon panuga kang insurance company? Ano ninda, madam. Papalo up tulos update daw ako. I-update ka. So sa latest nito pag-uulay, ano po ang update ninda? Update ninda, 3 weeks ago, pinag-give pa nga niya akong letter na nagpapatunay na na-submit ko kang February pa, ma'am. So kan February. Kung iyon lang tabi manay, wala ka na tabi sir na ibang paagi para matauan mo ang sa imong pagkukulang sa Inda? Ako nga ni, madam, ang totoo nga ni, so, sinasabi ko naman, sinabi ko baga po kanina, nakautang ako ng 50,000 itong kanilang March para lang maitaw sa Inda. Para tinutubuan ko pa po ito. Ano ang source of income mo tabi sir? Dati po ako sa retired na po ako. Retired PNP? Opo. So pag Ngunyan, nag-ano po ako. may pension ka pong nakukuha sir? Oo. Ito nga ni pong primerong 80,000 tinawag sa Inda kasi bago pa man lang akong loan.
ilinungan ko na naman. Yun lang to ang nagneto ko, kaya yun ang tinao ko sa inyo. So, yaon man sa willingness mo, tabi, sir, na makatabang sa pamilya. Opo. Alagad, talagang sakit ka po Oo, ngunyan. sakit po ngunyan, madam, dahil nga rin sa nag-aragi pang pandemic. May mga times na talagang makuhanan. Paano kaya, Nay? Sakit daw po talaga si Sir Al. Ako ang masasabi ko po lang, kung ano ang bit-bit mo baga sa muya na o-offer mo, itanggap mi para dahil na kita mag-arabutan kung sain. Muya ko po lutason ang problema sa madaling sabi na, ngunyan, dahil naman po kami matugot na ito na ang pagpaparatuga mo sa muyang insurance na halaw yun naman po ang pagpaparhalat mi. Gari po, grabe na ang gastos mi kakabalik-balik. Tapos, ang sarap pa po na duman kita sa rawis, may mga pinirmahan ka, nangangako ka, pag abot ko oras, dahil ka sa muya nagpahiling. Hindi man nagpapahiling. Hindi na siya nagpapahiling, kaya nakabot na po kami digdi. Kaya nagkulog subuot nindo. Okay ko ta na kung maski pa diit-diit nagagawgawan ka mo, iako nindo. Ayun po. Nagkulog subuot nindo dahil dahil nagpailing si Mr. Al sa indo. Dahil po, may pinirmahan siya po. Kung dawa. Nagtutuga po kaya siya kay Pitcha. Dahil mo siya nagsisipot minsan. Oh, Sir Al. Dahil man po kaya, so uroron tamang sa indong duwa, sabi ko sa indo, iabot nindo sa kuya sa mga resibo kan sa indong binakal na bulo. Oh, may darada tabi Sir Al na resibo. Operasyon inabot kang resibo nindo. Yung sa cities kang go. Pero entero, ang hanggat nga indo sa kuya, ako lang, so resibo nindo, didiit man sana. So, ibig mong sabihin, tabi, aside duman sa pigpromesa mong 10,000, gabos na medical expenses, ninda up to this time, nagpapabulong pa ba ka mo? May mga therapist pa, dahil na. Kami tinanggap sa ospital po. Ang mikropono, alat. Hindi man kami po pinaano sa ospital po. Pinauli man lang tulos kami po. Okay. Tinawal lang kami yung bulong po. Yung man lang ito po. So, take home medicine, ang gusto nindong hagadon pa man giraray sa iya. Pero man maabot sa ginastos mo. Hindi man po maano po. Hindi man maano po. Hindi man ito aram po. Sama po. Ay, yan ang pinasabi ni Mr. Al, na dahil man siya pwede maka-assume kung pira, taday man ka mong may pailing. Nag-advance na nga ako sa indang tig 10,000. So, natawan mo na pala na tig 10,000. Opo. Mm. Kaya lang, hinahagad ko sa inda so resibo kang mga bulong para maaramang ko man. Tapos hinahagad ko para ma-submit ko man naman sa insurance. Isasabay ko. Dahil naman po sila nagtao. Tain kaso, madadagdagan itong Iyo po, claims mo. sa claims ko. Aha. So, ikaw, wala ka may presentar ng mga resibo. How about ikatabi, sir? Ang budig di mo. Ina-file ko na sa insurance. Oo, piraman iyan abuton. So sa cities kang ko po, nagabot pong 5,700. 5,700. Hindi po. Tapos yun, sa mga sa bulong po, ini sa... So, tinao sa indong 10,000 para saan mo nagamit? So, cellphone ko po ito, naraot. Aha, Bata, igagamit ko po sa pag-eskwela po, dahil sound lang list baga po. So, kung baga, so 10,000, napasiring duman sa pagbakal mo ng bagong cellphone. Iyo po. So, Tapos- iyan ang gigahagad mo pa na matabangan ka lamang ni Sir Al. O, Mr. Al, maabot man databi sa 5,700. Opo. Nag-advance na po nga ako sa indang 10,000. O, nababanggit niya na sa 10,000, parang kabayadan mo po ito sa cellphone niyang naraot. 10,000, ma'am. Oo. Local man sa neto. Yeah, dawa nung klase po kay cellphone, takay po po niya sa pagklase may. Kaya nga Meron ni po, po sa konsil. kaya nga ni po, nagtaon na po baga nga ni ako sa indo ng 10,000. Kaya di ka magtaram na local niya. Tapos, so resibo ang inahagad ko sa indo para maisabay ko sa insurance. Okay ba ito, sir, sa tuya para maging klarado? So, 10,000, Oh. i-ano mo na sa inda para sa kapalit duman kang cellphone na naraot. Parehas hindi naraotan ng cellphone, sir. Ayun po, Bata ma'am. nagagamit na sa pagklase. Ngunyan, inida po. po, sir, na 5,700 na sa CT scan. Opo. Ano ni sir, mababayadan mo pa po O yun po, kung sa city scan, pabayaran to. Pag nagabot po sa insurance. sa insurance. So, Opo. gabos po, nag-ahagado ninda, kung pwede, ang kabayaran, pag nakuha mo itong insurance. Opo, ma'am. Ano po tabi manay? Wala pong problema sa Dahil naman po kami maparahalat. Kundi gibuhan niya pong paraan para dahil naman po kami magparabalik-balik. So, mabuot si nanay. Gibuhan mo databi, sir, nin paagi. Ang gusto ko nga ni, apipon ko naman nga ni, madam, sa insurance pro. Kung mo rin talaga. Kaya po nga ni, nag-ano ako, gusto ko maaraman. Kung mo rin po, ninda, i-release ng claims ko para maitaw ko na So, sa iyo inyo. talaga ito, sir, sa imo sanang solamente as in last resource na pinaglalauman Ayun na po. makabayad ka sa inda. Yes, madam. Okay. Kasi,
parte man po ibaga ito kang insurance system. Iyo tang itatao ko sa inyo. Okay. Para mas malinawang kita, nanay, sir, ikonsulta tatabi ini sa tuyang legal advisor. Sa puntong ini makakasabay tan sa tuyang legal advisor. Tanganing mas masabutan ta ano ang karapatan ka nagrereklamo, ano man ang derechos kan pigrereklamo. Kasabay tango niya na pagkahapon si Attorney Nika Pasa. Maray na pagkahapon, Attorney. Maray na hapon po sa Gabos. Attorney nadagog tatabi so mag-ibong nalado kung ano ang pigrereklamo ka ini, ano man ang rason kung nata sagkod mo niyan dahil pa siya nakakataukan sa iyang pigpromesa. Ano tabi, attorney, ang masasabi mo digdi? Ang masasabi ko po sa parehong parties, mag-ulay po sinda kung ano pang diretsyo kang problema kang kasunduan, dahil ma-enforce na kasunduan. Sinasabi po ni Sir, si tigrereklamo, igwa pang 78,000 na tada. Tapos si nanay, kung willing pa po siya na halaton itong promise ni Sir sa insurance, kung amenable ma'am si nagrereklamo, di pwede man po nilang mapag-urulayan ang na ma-enforce si kasunduan. Pwede ba tabi ito, attorney, mangyari na an ipinagtuga ni Sir Al itong insurance kasi according sa iya, wala naman talagang ibang siyang mapagkukuhaan para makakomply siya digdi sa iyang kaulangan, digdi sa pamilya? Pwede man ma'am kung sakali na magtugot or maging okay si nagrereklamo, pwede niya man itong halaton. As long as na nag-agree ang parehong partido, di pwede man to ma'am, pwede man nindang, kung willing sindang halaton itong Balikon promise ko ni iyan Sir. kung pwede man alaton ang promise ni Sir. Nanay, ang sabi ni attorney, dahil wala naman talaga mapagkukuhaan si Sir, baka tabi pwede nindong halaton na ma-release tabi sa insurance. Galang-galang pong attorney. Ako po, niyaon po ko ta ang pagsabot mi sa iya. Kundi po, sa kalawigan kang panahon na pinagkahurunan mi, ang mga pinagkasunduan po na pinirmahan niya, dahil niya man po natutubod. Hanggang kami nagpaparhalat sa iya. Sige mi ang halat, sige mang halat. Pag abot nga, ngayang mahururon, dahil siya nagpapahiling. Makaano baga ko ta kung dahil siyang kwarta, o may bit-bit siyang diit na kwarta. Ano, daw po na, ako ungo na niya doon, itayo iniso na disponer ko. Ito ko ta po mababawasan sa karikulog ang buot ko. Na garipig, ang pag sabot mi sa iya niya umpo. Kundi dahil niya po kami nasasabutan. May mga balanse pa po kamo, nanay, sa utad, pagpalubong sa imo tabing aki? Kung ito po ang haputon mo sa kuya, grabe po ang mga inanuhan ni po na sugaro nagtarabang sa muya. Dahil nga ni po sa mga oras na ito, minimaski piso na ishinda sa muyang na itao. Nagpangutang-utang po kamo. Ngunyan, sa kahalawig hanggang panahon sinabot mi siya, kung pera ang bitbit niya, iako mi. Ang makulugon lang po kung may mga pinarmahan siya, di kami sisipot, di apodan, di niya kami pigsasimbag. So ang pagmatay mo po, nanay, disregard na kamo, nanawara na kamo nin aki, dahil pa siya nagtunga or naghampang. Oo. Sir, ano po ang rason? Mantabi, sir, dahil ka man lamang nagpahiling or nagkontak man sa inda na ining pinag-ulayan tang aldaw, dahil ako makakaabot, arog ganing rason, arog ganing rason. Kang sa barangay po, nag-text ako kay barangay captain nila. Sabi ko kung pwede na kay-schedule kabi, ka nasa sursugon ako. Nipiglalakaw po kami importante. Kasi nagpa-schedule sinda sa barangay Rawis. Iko na po kung naka-schedule akong naarog ka doon, sursugon po kami. May bigbabanggit si nanay na masikuta na diit, nakakaabot ka kuta na, may pigaabot ka, tanggap man niya. Opo nga ni ma'am. Yun na nga ni po ito, padiit-diit, at least natabawasan kung nakula. Inot, 50,000. Sunod naman, 42,000. Yun po nga nito ang ginigibo ko para mapuas, Hindi naman, dahil po akong ang kaurong ko po sa inda, si Kapitan. Tayo, si Kapitan Ngunyan po, sir, wala ka sa indang may gagaw-gaw. Baka ito ang tigmimi ni nanay na maski padiit-diit, makatauman lamang. Wala po ako ngunyan mo. Ang porta ko lang, o 100 pesos. Wala po talaga siya, nanay. Kwarta nga na. Kaya nga na po, Nawigo na po ang sa muyang itinaw sa iyang panahon para malutas ining problema ngini.
Kami dahil problema, siya po ang may problema. Opo. Nyaw ng paghalat mi, pero aseptado ko na sana ngunyan. Alang-alang po, Sir Al. Miski kuta ngunyan, gusto ko. So, malinaw ang pagrampangan tadigay Ay na. po. Matawan mo na kami kang kulang mo sa muya. Dahil naman po kami maabala kapag para Dahil man po balik-balik. ako dahil man po ako nag-obligasyon, dahil ko dinudulugan yung po, obligasyon ko po sa Indo. Kaya nga ni po, po sa insurance lang po ang pigalat ko, tayo ibayad ko entero po. Pero po, ang sakuyang pakimahirap sa imo. Gibuhan mo po kiparaan. Ta, halawigo na po ang sa tuyang extension ng mga pigtatao mo sa muya. Opo, ma'am. Hanggang sa Gibuhan sino ning sa- paraan. Maray ito tabi, Sir Al, na binutasan ni nanay na tataramon. Tinatawan ka pa po niya ning tsansa. Opo. Tama po ako, nanay. Opo, Gibuhan mo ning gagalang-galang. paraan. Hanggang no rin po tabi sa pag-uuna mo, pwede mo nang makuha tabi ang insurance claim mo. Dahil man po, yung malampas siguro na ngunya na taon na maabot man ta maabot po. Oo. So, dai malampas ko niya na taon. Agosto mo niyan. Sa pagmati mo tabi, Sir Al, nua rin po tabi iyan mo niya na taon. Para tawan ta na po ning limitasyon hanggang limit sa siguro mga iano ta na po sa December. December, nanay. Kagalang-galang po, attorney. Alawigo na po na extension ang tinaong mi sa iya. Ang sa kuya lang na masasabi, gibuhan mo po kiparaan para matapos na po ining sa tuyang paghurampangan din. Umpo. Okay po, ito sa Dahil imo na po nanay ako na hanggang matugot. December. Dahil na Dahil po ang pinaglalauman niya di atabi, solamente sa naman, an insurance. Base kay sir, wala naman siyang ibang income. Retired PNP, ang pinaglalauman niya man sana itong pensyon, pero napagdakulong ka naman na utang, dahil digdi, dahil niya man ginusto nanay ang pangyayari. Totoo po baga. Warang nagmuya, naggusto kan pangyayari. Yan po akong saludo po sa imo. Pero po, kung ako ang hahapoton, nawara na po sa aki ko. Arupag po ang pigsasaper na problema. Ang muya ko po isitil ang problema. Ngunyan po, para gibuhan niya pong paraan. Para, dahil naman po kami magparahalat hanggang Disyembre. Ano lang po, ma'am. Ang pigtaram ko lang po hanggang Disyembre diba, dumabot na October. Baka umatab man, Umatab, mas so, maray. po. Pero ang pigmimingay din nanay, kung magibuhan mo ng paagi na mapaamay, bako lang duman dahil sa insurance, kung makakuha ka man, Opo, ma'am. pwede. Pwede po ito. Makakataw man ako, maski pa paano. Hanggang dahil pa nag-aabot sa insurance. Opo. Sa araw kaning pagkakataon tabi attorney na gusto man ni nanay na asikasuhon tabi ni sir, si Sir Man, wala man na iba pong mapagkukuhaan, only itong insurance. Pag dai po nakapag-comply, giraray si sir. Iyo po. Nagkulog subuot ni nanay, nawaraan na sa pagtubod ni nanay kay Sir Al. Ano po ang pwedeng gibuhon kainitabing mga biktima? Ang remedyo po kang mga biktima sa case po na ini, si nanay pwede siyang pwede po siyang mag-file ng criminal case sa tigreklamo kasi igo po kitang terms na nakalaag digdi sa kasunduan duman sa papel na tig-provide ni nanay, nakalaag duman kung dai makatao katong amount na nakalaag po duman sa papel, pwede po sila mag-file ng case. Pero ang masasabi ko po sa sa pagfa-file ng case, po siya, halawig po na proseso. Mabalik-balik ka po criminal nanay case sa po court. tabi ni attorney. Criminal case ang pwedeng isa nga tabi na nanay against Pwede kay Sir po, Al. iyo po. Ano pong penalidad pera tabi gwabayan nin corresponding na pagkakakulong. Igoma. Tanganing masabutan ni Sir Al, tanganing bago kita magburutasan digdik kung ano man ang napagkasunduan mo niyan, magsunod si Sir Al. Ang ang possible po na criminal action na involved digdi sa kasong ini, pwede ang reckless imprudence resulting in homicide, saka pwedeng physical injury, depende sa na-suffer na kang mga biktima, pwedeng serious physical injury, pwede din less serious or slight, depende po sa period na incapacitate or na-require kaipuhan ng medical attention, depende po sa period. So, ang case po na yan is reckless imprudence resulting in homicide and physical injury. So igo po yan yung Igwa po corresponding yan yung pagkakakulong. corresponding na pagkakakulong, which is arresto mayor
to prison correctional. Ibig sabihin po 6 months and 1 day to 6 years na pagkakakulong. Tapos maliban po sa criminal aspect, ang kasong iniigo po siya ng civil aspect. Depende po ini sa appreciation kang evidence, kang facts, kang court. Pero pwede pong magkaigwa dyan ng mga damages, which is itong moral damages. Ibig sabihin itong na suffer kang mga biktima, si sleepless nights, si serious anxiety, mga arog po kayan. Ikaw man pwedeng exemplary damages, ibig sabihin danyos na tigtatao para ma-prevent na or para day na mag-utro si offender katong kasalan. Bata nasa Pangatlo- record ito na nagkaigwa ka nin pagdudulag din pirang aldaw prior ka mag-report sa otoridad. Pangatulo po, igwang actual damages. Ibig sabihin si nagastos sa funeral, sa hospital, sa pagpapabulong po ninda, si mga medications. Iyan po si actual damages. Saro po yan sa pwedeng ipatong po na Sa nadadangog ko desisyon tabi ng attorney, korte. mas magastos iyan kung tutuuson. Babayadan mo, sugabos na nababanggit mo, plus pwede ka pang makulong tabi, Sir Al, igwa ka pa tabi ng mga damages na pwedeng bayadan. Kumpara, kung babayadan mo po tabi itong kakulangan mo, duman sa naipromesa mo. Opo nga naman. Babayaran ko po ito actually. So, kapos na mga kaya ko nga ko, kaya itinatao ko sa inyo. Kaya, sa ngunyan po kaya, talagang grabe pa ang panganay po sa mga akit mga ide po. Nyaon digdi sir, ang mga biktima tabi, si nanay, baka igwa ka ng pakiuron sa iya, idirekta mo po sa iya tabi, sir. Opo. Ito nga, sumago po, nagkaroon na kami ni nanay. Sabi ko, di po nag-aabuso sa insurance. Pinapawalo up ko. Kailangan po talaga ni nanay. Wala man akong ganyan. Sabi ko, nanay, nagapalo po ito. Opo. Oo. Nanay, gari na mamati kuman udok sa buot po ni Sir Alan sa iyang pakikiulay na ito da po tabing insurance ang halat-halaton sagkod Disyembre. Yaon po kami para mag-follow up dyan, nanay. Yaon na po. Itinaw ko nga yung madam sa Actually, mga nakaulay ko tulong. na po ang taga-insurance, itong si Miss Rina. Rina Bakot, kan Milestone Assurance Company, na talagang yaon man talaga duman. Nag-submit si sir kang bulan kan February and nag-follow up siya kan March. Opo. Then ngunyan, ang status tabi ka to nasa Metro Manila naman sa Saindang Main Agency. So ngunyan, ang ongoing tabi and process kay ni. So pighapot ko man nga ni kung piraan makukuha. So tama si sir, more or less 100,000. Kung ako po ang hapoton, ang gusto ko pong sabihin, so dahil na kita magharalawig ki restoryahan po na ang ibig kong sabihin, so muya ko so magibuhan mo po ki paraan para dahil na po kita magparahalat kan insurance, tagaro po itatawan mo kami ki distansyahon pang panahon para kami maghalat. Baka ito naman ang mangyayari. Nagtutubod po ako na yaon ang insurance. Pero po, dahil na po ako magparahalat hanggang Disyembre pa po. Kaipuhan ako po kang mga aki ko sa Manila. Ay po, Nay, basta po ang extension ko lang po tabing hinahagad sa Indo. Hanggang December lang po. Pag may nagkakwarta po ako bago mag-December, October, mataw po ako sa Indo. So araw po ka to nanay. Kumbaga, Ay, pura pa sa ang pinagahagad niya na long period hanggang December. Pero pag nakakuaman siya, halimbawa October, matauman tabi siya. Ito lang tabi nanay, parang end of contract hanggang December. Opo, ma'am. Di naman, malampas siguro sa insurance hanggang December. Di naman. Pero bako man lang ito sir ang pinaglalauman mo, magibo ka man kipaagi. Opo. Yan nga ni po ang ano ko po na masantaon na so aki ko kampit sa 5. Parang dahil pa po nalulutas itong problema ini. Kaya muya ko po na mapadali itong prosesong ito na baka kung madisponer naman itong samuyang kakulangan niya para maiabot sa Iyon na muya. ito nanay ang sinasabi niya, na baka makakuha man siya by October, maduman man siya tabi sa Indo. I-inform mo kami tabi sir, kung Opo. maduman ka, tanganing maimpormaran minan si nanay. Opo, actually po, kasi ito pong pag-ururan mi sa attorney, pag nabayaran ko po sinda, mapirmahan kami, okay na ako sinda. Wala Bayad ka na, Opo, oo. entero. Ano po Kaya nanay, po- baka pwede mo man tanggapon tabi ang pakiulay sa imo ni sir.
Kasi ang tao ba ganito man talaga mapipiga kung wala man talaga magpaparatuga man sa nainin si sir. Oo. Tapos day man sana makasunod. Kaya nga ni po, minsan, dahil ako nakaka-attender, may linalakaw po ako, naglalakaw man ako para makatransaction ng mga. So ngunyan tabi sir dakulong ka man na papangutangan. But, pati ako sa utang. Paano ka na sa utang? Nanay. Kaya, Baka ngunyan tabilas na pagkakataon makibukas man po sa imong puso asin pagsabot para kay Sir Al. Dahil man da po siya nagdudulagan sa iyang obligasyon. Alagad wala talaga siyang mapagkukuhaan. dahil ko po yung dulagan. Kaya nga ni po, pag iwa akong kwarta, tinataw ko na tulog po sa inda para mabawasan ko na ito. Araw po ang gangso nangyari naman sa Rawis na nagrilingan kami 31 kan Marso. Ang sabi niya, ngunyan na July. Hanggang sa nag-abot kami digdi. Oh, anong assurance tabi, sir? An may tatao mo sa muya na mga dati nang ipigpromesa mo sa Barangay Rawis, day na mauutro mo niyan. Sa ampangan tabi ni attorney, sa ampangan kan sa tuyang mga paradalan, ano po tabi, sir, ang may tatao mo sa muyang assurance na day na po liwat mangyayari ito? Sa hiling ko, dahil na po mangyari ito, siguro, dahil naman pumalampas ang insurance hanggang December pag i-release nila itong claims ko. What if maglampas tabi, sir? Paano na kita? Magibo akong paagi po. Magibo po, nanay. Ano? Din paagi. Ang gusto ko nga ni po, dahil na mag-abot ng mga Disyembre. Sa mga bulan na ining, kung ako ang hapoton, mas gusto kong gibuhan mo kiparaan na nga ni. Matapos na po yun. Magibuda tabi siya nanay ning paraan. Basta yung tabi ito, sir. Opo. Kung makakuha ka nin paagi na mga October makatao ka, matao ka. Matawa ko. Oo. So kung December, bilog na po tabi itong itatao mo sa sainda. Apo po, ma'am. Bilog. Including sa 10,000 suduwa, plus initabi, sukakulangan mong 78,000. Itong sa dua po kaya kasi, kang inot po kaya ma'am, attorney tabi, nagad ko sa mga receipt ni data ay sabay ko sa claims ng insurance. Dahil masin na pong tinao sa kuya. Kaya dahil ko naaraman kung pira dapat makadagdag mo ito sa ano. So, uraman pati kami, ang ano nilang, ururon, naghagad tulos sinda sa kuya, araw nga araw kani. Sabi ko, ito man nga ako nindo sa kuso sa mga resibo nindo para ilag ko man naman sa claims ko sa insurance. Wala mo po sindang tinao. Pero yun, sintas di sabi, sir, ang pigbabanggit ninda, may pinatuga ka sa inda na tig 10,000 pa, nadugang natabang. Ayun nga ni, may tinuga ako sa indang So, yun nakita to, sir? Oo po. So, dahil nakitang masyadong paliwanag pa, basta tig 10,000 suduwa, plus initabing kakulangan mong 78,000. Oo. Okay. Yun po. So, attorney, Hindi daw po, Sir Al, na dahil mo na pagpaboto ng mga October. Kasi, iyon nga ni po ang nakakaulang sa muya na mapamanila kami. Iyan po ang problemang pagsisettlement na matapos na. siguro mas kinasa Manila ka mo po, nanay, pwede man ipadara Pwede man Oo. sa GCash, pwede man. GCash or money remittance center, ano, attorney? Iyo po, pwede. Pwede po ito, nanay. So, dahil mo po anong maging kaulangan ito. Maski po may plano ka magpa-Manila, pwede ka pong magpa-Manila. So, kaulangan sa imo ni sir, makakaabot po ito sa Indo. Kami po ang ma-follow up kay sir. Ano, sir? Pakitabangan naman ako, madam, sa insurance. Pati. Pati sa insurance, ako naman ang ma-follow up. Opo, ma'am, para mapadali. O, nanay, ako na din po ang ma-follow up sa insurance. So, taligwa na kami ng conversation kan insurance. Itataumi po yan na pagtabang, tanganing ma-follow up tabi. Tanganing so, kakulangan ni sir, may paabot sa Indo. Nanay. Gusto ko po kaya, so, garibagang masitil na po ini. Dahil na mag-abot ng mga December o October. Ayun nga ni po, nanay. Sabi ni sir, kung makakuha na siya, by October, itataon na po sa Indo. Anong gusto mo po, nanay? Magkaigwa kita ng pirmahan digdi, tanganing magpa-Manila ka man, tranquilo ang isip mo na day kami pinabayaan, kan ako Bicol tabang ora mismo ni Attorney Nika. Iyo po ito, nanay, ang gusto mo po. So, muya ko po na so, garibagang dahil na po kita maabot ng masalawig na proseso, ang muya ko po, so, lutaso na sa problema. Ayun. Nasa sabutan ta ka man, nanay. Ang sabi man ni sir, basta kung Oktubre makakuha na siya, igagaw-gaw na tabi sa Indo. Ayun, nanay. So, sabuton taman si sir.
Na mas ganong piga takan tawo kung talagang day pa man attorney, tama attorney, day kita kayan magiginibo, kundi magpasinarabot-sabot. Sabi nga ni Ibaga, day magginusto ni Sir, so pangyayaring aksidente. Kaya lang, ining obligasyon niya, kaipuhan niyang hampangon. Ayo, okay na ito sa imo nanay? Ang pag-iisip ko kaya po, so, aki ko bagang mahukas na October, dahil kami po gagastuson. Pero man po ang kaipuhan mong panggastos kayan sa October. Siyempre po, mapamisa ako. Opo, pera po nanay ang bayad ngayon sa pagpamisa. Pero ang kaipuhan ay gastos. Barato man lang po ang pagpamisa. Pero po, Tapos, unexpected mo na kaipuhan mong gastoson sa October, sa 1-year anniversary po kan sa imong aki. siyempre po, ma-prepare man po kami. Ayo kiso. po, pero po nanay, estimate mo po, tabaad iyan pwedeng i-disponer ni sir. Maano po kami, siyempre mabakal man po urig na. So, bubunuon. Oo. Kay po ang ko po nanay figure, pero po an sa iling mo magagastos mo, nga rin po ang ukas kan sa imong aki. Pizza 5 po kang Pitsa 5 kang Oktubre, okay. Pero po an sa iling mo magagastos mo tabi sa Oktubre, 5. Hindi ko po aram ang pag-commute kasi po. Opo, ang kay po man sa mahal nakayan, diit na pagkakan, mabayad ka duman sa ano. Mga 5,000 nanay, pwede. Siguro po. Tay, kulang. pwede mo tabi ito, Sir Al, tabi makiasikaso ang 5,000 para sa celebrar kan first year death anniversary kan sa iyang aki sa October 5. Opo po. Pag may sobra pa, dagdag ko pa po. Yan, oh, mga 10,000. Pag may sobra pa po. Oh, nanay, mga 10,000 sa October 5. Tapos the rest, babayadan niya nagabos, hali duman sa insurance. Siguro po kung mapagibuhan mo paraan, sige po. Okay, kung magibuan mo lang paraan tabi, sir, sige po. Tanggap po niya ang 10,000. Opo na. Wala man pong problema sa Sir, Kaya may lang- mensahe ka po tabi kay ma'am, kay nay, baka gusto mong maghagad personal nin dispensa sa mga nangyari tabi. Naghagad, kahit po, naghagad na akong dispensa ni sorry sa nangyari. Kada ko man po nga ikagustuhan. Kunyan, sabi ko sa inda, ang kapos na obligasyon, gigibuhan ko na lang. Para ano ko man so ano ka po nga so entirong kagustuhan nila. Kaya lang sa kuya man na parte ang ginibo ko nga ito nagutang tulos ako nga ni para tao ko mo ito po kaya haloy so proseso pag-utang ko kaya nahaloy man ako magdumansenda. Tabo ko magduman di akong darang kwarta. Iyo man ito so premium mong naiisip na gusto mo pa nagampang ka sa inda, may kwarta kang kapot. May kwarta akong kapot. Opo. So okay na ito nanay, by October 5 madumanda tabi si sir. Matao kan para man sa asikaso mo kan first year that anniversary tabi ni Ferdinand. Apodan ko na lang po. Sir. Apudan ka da tabi nanay. So aki po. So aki po tananay. Apodan ko po. Nasa Manila. Sa Manila po ito. Attorney, nailing ko sa inda, attorney, nayaon man talaga sa kagustuhan na mag-comply kan sa iyang kaulangan, sinanay man gusto man talaga matapos na ini dahil napapagal na din. Kaya lang, salamat man girara kita attorney, tayaon man girara ang pagsabot nila sa lambang saro. Bakit gwa ka pang dugang na pagirumdum tabi sa inda, attorney, go ahead. Last ko pong masasabi, sunodon ta na lang po si kasunduan na igwa kamong parehong partido para day na po mag-abot sa pagkarasuhan. Kasi ang pagkarasuhan, halabang proseso, tapos mas haloy po nanay na panahon ang pagkakaso. So, iyo man lang po ito. Kung pwedeng pag-urulayan po ang sa itong mga problema, day na kaipuan ipaagi sa korte. Para po ma-save ta ang oras, ang resources kang kada saro, pati resources na din kang gobyerno. May dugang ka mong gustong ipaabot tabi kay Sir Al, digdi sa duwa, may gusto ka mo sabihon? Yun lang ito po, tuga niya lang po na sana matubod man po. Okay, sana matubod man po. So, ika po tabi, sir. Yun po, ma'am. Ayun na ito. Okay. So, Sir Al, Opo.
Dahil man po, problema. Basta, orang mismo, panagabot sa insurance, itaw ko. Kay puwanta pa ba magibuning kasuratan para at least sabi, sir, ika mag-comply ka talaga sa mga inaituga mo? Or inipasa na napag-urulay ta, maliwanag na tabi sa indo? O yun po, si attorney. Tapos, kenda po, kung gusto nito mag-ibong kasuratan, kenda po, bahala. So willing ka man na isumiteran sa imong sadiri sa kagustuhan ninda, sir? Opo. Basta, dumaan lang po muna sa hanggang kaya ko lang muna. So nanay, salamat tabi kan sa indong pagsabot. Hagad mi man po na talagang mas ayning pagsabot nindo kay sir. Ikagianan man sa indong parte. Sir Alman tabi, salamat kan sa imong paghampang. Digdi tabi sa imong mga natauaning danyos. Dahil mo man piga gusto, kaya lang iyong sasabi na ang gabos na bagay may mga rason. Apo. So, ang agad mi sir na mag-comply, magsunod po kung ano na pag-ulayan ta. Yes, ma'am. Salamat tabi. Attorney Nika, maraming salamat sa imong panahon na oras. Mabuhay ka. Salamat. Ayan. Mga ka-aksyon, iyan tabi, maray ang naging pag-urulay ngunyan. Laumi na sana na sa pag-abot kan na pinagtuga ni Sir Al na Oktubre 5, makapagtao siya sa pamilya tanganing ining 1-year death anniversary ni Ferdinand. Maski por paano, maging maugmaman lamang sa parte kan pamilya. As in, salamat man, digdi sa pamilya, sa mga biktima na yaonan sa indang pagsabot digdi tabi kay Sir Al. So ginibumian gabos tanganing ang problemang ini maski por paano magkaigwaning solusyon.